Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing, mơnit anai lĕ dua mơi ayŏng adơi mă tiếp. Anăn ñu Y Kroh. Hmâo rơngui kơ mơi. Ră ayŏng adơi kơ mơi anai, kâo khăp pap abih bang mơi, hlăp hlañ biă, tơlơi yet lê. Mrô sa kơ mơi kiăng yet lê anai lĕ, kơ tơlơi mơtă mơtăn, brơi kơ ană ƀuôn sang ta, brơi thâo krăn. Laih dơ̆ng anăm čruk jơlan ôh, kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua sui thun jun blan laih ta djai yua kơ tơlơi čruk jơlan. Ta kơnap yua kơ ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn ta kơnap. Pơ ră anai, abih bang bruă, tui mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀuh laih, ta jing sa čô ană Ơi Adai, hmâo mơ̆n, hmâo rơh jing laih. Anŭn Ơi Adai ñu mơ̆n ană mơnuih tŭm čô. Anŭn mrô sa ñu mơ̆n ha čô Adam, Adam. Adam. Kiaŏ tui tlôn dơ̆ng ha Êwa lĕ ñu suă mă sŭ đôč. Jing ung mô̆. Pơ ta ha anai dơ̆ng ta ƀuh ră anai ană mơnuih ta lĕ ñu mơ̆n Ơi Adai mơ̆n lu yơh. Laih dơ̆ng kơ bruă ngă mơsĕ mơ̆n Ơi Adai khăp biă mă kơ ană mơnuih. Anŭn ñu lĕ. Ta kơnơ̆ng ta ngă răm mơ̆ Ơi Adai pap mơ̆n. Pap ñu yơh ƀuôn sang. Lĕ ta ƀu ngă ăt hmâo huă mơ̆. Ƀu djơ̆. Anŭn kơ mơi ră ruai lu wơ̆t. Tui kâo tơña ih hŏ, adơi hŏ, yua ta tui pơđaŏ. Ta ƀuh, ta lĕ, ta pơhiăp anai lĕ, ƀu djơ̆ ta pơtô met anai. Ƀôdah pơgăp ayŏng adih ôh. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ, hiăp kơ tôm klôm ƀing hlơi ka ƀu thâo krăn ôh. Bruă mă. Kăn thâo krăn lĕ, kơ tơlơi đaŏ. Kăn thâo ƀuh lĕ lŏn čar hiư̆m pă ñu. Đa lĕ ôh kâo, kâo đaŏ kŭt ngă đĭ čar kâo. Kâo đaŏ Ơi Adai đôč. Sa hŏ. Kâo ih thâo pơñen ih tơlơi čun pơkơnŭn. Dua dơ̆ng lĕ ñu lĕ anŭn ta anai kơ̆t ta kiăng ngă, ta hmâo ngă ta, sui yơh ñu lĕ. Ơi Adai thâo laih, Mi ƀuh yơh ñu lĕ. Mi kra brơi, Ơi Adai kra mă bruă brơi kơ Yuan ngă sat kơ ta anai. Anŭn yơh met wa ah, kơ tơlơi abih bang bruă, kơ mơi hlâo kơ mơi kâo tơña adơi mă tiếp anai lĕ, kâo ruai pơtă pơtăn anai hlâo kơ abih bang bruă. Mrô kâo pŏk brơi kơ jơlan ñu lĕ. Ơi Adai hmâo pơtă Adam. Adam đôč ha Êwa anai hmâo tơbiă đuaĭ mơ̆ng vườn Êđen anai. Tơbiă đuaĭ hiư̆m pă, Ơi Adai lĕ Adam. Ih khŏm đĕ hŏ hăng kah, ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng anai yơh. Tơ̆ng hmâo tleh prĕ prĕ jua kah, hmâo sai huă, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Pơ ha Êwa hiư̆m ñu pơtă ha Êwa ñu lĕ ha Êwa. Ih khŏm ră ruă kiăng bruă ih hmâo sa čô mơnuih. Anŭn yơh. Anŭn ta pơkơnar yơh mă mơ̆ng phŭn dơ̆ng tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ truh kơ ta ră anai. Đa dơ̆ng ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai. Ta ƀu kiăng ôh Ơi Adai. Arăng ngă pơkơ ta yơh. Anŭn ñu lĕ. Ta kơnơ̆ng đaŏ. Arăng ngă pơkơ ta. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai lĕ, ih ƀuh tơlơi anai tơi. Ih ră ruai pơkơ ană ƀuôn sang ta thâo. Snăn kâo ƀuh kơ tơlơi anai, anŭn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adơi mơ̆n. Jing kâo ƀuh tơlơi anai sa si lač sa čô amĭ, sa čô ama. Ƀiădah sa čô amĭ, sa čô ama lĕ jing drei amâo gưt ôh kơ amĭ. Amâo gưt ôh asăp amĭ djŏ dar. Amâo gưt ôh asăp ama djŏ khô. Amâo gưt asăp pô mtô ôh kơđi mâo. Kơđi mâo lĕ. Jing amĭ ama yơh ruă kŏ. Amĭ ama yơh ruă kŏ. Msĕ si drei yăl dlê hŏ. Msĕ si tuần ai drei jing drei yăl dlê nanao drei ăt rơngot mơ̆. Ăt drei yăl dlê mơ̆ tơdah ƀu yăl dlê ôh drei kăn thâo. Tơdah yăl dlê anŭn drei rơngot mơ̆. Msĕ si anŭn tuần ai drei, msĕ si lăn. Msĕ si tuần ai drei yap. Msĕ si Adam hă. Jing amĭ ama drei. Aê Diê hă amĭ ama drei. Ƀu jing Adam hă Êwa anŭn amâo gưt ôh anŭn asăp amĭ, asăp ama anŭn kơ. Truh kơ ta lĕ. Lĕ truh kơ drei ră anai. Anŭn jing tleh yơh. Ƀiădah mâo hă, mâo sa thŭn sa hrơi sa mlan. Mâo hă, msĕ si Aê Diê lŏ brơi mơ̆, Aê Diê khăp, Aê Diê mĭn kơ lŏn ala. Tơl ñu brơi anak ñu pô. Mâo kơnơ̆ng sa čô ƀiădah. Čang tŭ mă jih tơlơi soh drei anŭn. Čang kơ brơi drei đaŏ kơ ñu anŭn yơh, kơ Khua Yang Yêsu anŭn yơh. Ƀơi Khua Yang Yêsu laĭ snei, kâo ama jing sa. Hlăm hră Yôha, hlăm hră Mathiơ. Đĕč 10, lan 30. Ƀiădah ñu laĭ. Ƀu jing msĕ si anŭn, anak mơnuih tơm lŏ thâo ôh, laĭ, pô anai, pô anai. Yang anai, pô anai, pô anai. Amâo lŏ mĭn ôh kơ Khua Yang Yêsu anŭn jing Aê Diê. Ƀơi Khua Yang Yêsu lĕ kâo ama jing sa ñu laĭ. Jing. Ƀu jing Khua Yang Yêsu lĕ ñu gưt kơ ama ñu. Ƀĕ kơ yua ñu djai tơ kơyâo bơkal anŭn. Amâo djŏ kâo pô, kơ yua Krist dŏ mbĭt hăng kâo ñu laĭ. djai anai, hmâo djơ̆ kơ pô ôh, kơyua mơ̆ng Aê Diê ñu laĭ. Laih djai ñu anŭn hmâo tloh tloh hrơi. Ñu lŏ gŭ hơdip. Ñu pap rao brơi tơlơi soh drơi, brơi drơi gưt. Ană mơnuih drơi hmâo čang đaŏ ôh, hmâo čang gưt ôh. Ƀiădah drơi ƀơ̆ng tơlơi drơi jơlan, ră anai msĕ si yang jhat. Ñu lu lan, iâu. Djăp lan, djăp klông. Yang jhat, hlơi ñu mơ̆, ñu dưi mă hiêk ƀơ̆ng ñu mă. Msĕ si truh kơ drơi găl dêh đah, msĕ Y Kuñ. Ƀuh yơh. Arăng mă krư̆. Anŭn jing ră anai drơi ih ênguôt kơ dŏ hlăm sang war. Ƀiădah drơi hnơ̆ng wah lač kơ Aê Diê, čang Aê Diê dŏ mbĭt. Ƀiădah yang jhat ti hrơi ñu găl, anŭn ñu čang ngă kơ gơ̆. Msĕ si yang jhat čang ngă Khua Yang Yêsu mơ̆n. Ti hrơi găl anŭn. Ƀiădah anŭn Khua Yang Yêsu lĕ hmâo tơlơi mơyang. Ƀơi ană mơnuih mơ̆ hmâo tơlơi mơyang. Ti hrơi ñu găl, anŭn ñu mă Khua Yang Yêsu. Anai msĕ mơ̆n, ti hrơi ñu găl, anŭn ñu čang mă Kuñ. Ñu čang mă Y Kuñ, anŭn čang ba wĭt hlăm ƀôn hlăm sang. Jing yang jhat anŭn. Ƀiădah anŭn kâo kơ phung sang Aê Diê drơi dơr wah lač jih jang, laih anŭn djuai ana drơi, ană Đêga drơi, laih anŭn hlơi phung mă bruă kơ phung yang jhat anŭn brơi ñu lŏ mlih wĭt. Brơi ñu lŏ thâo dơr, kơ amĭ ñu dơr la, ama ñu dơr sôk. Brơi ñu dơr, ti ñu nah rơpia Yuan thê đe mgah. Brơi ñu thâo sang dŏ anŭn. Đăm brơi ti ñu mĭn anŭn, tơlơi anŭn mă prăk anŭn čiêm mô̆ anak ti ñu. Ti ñu mĭn dah hăm drŏng anai čăk yơh. Ƀiădah sa hrơi tơ ih hmâo dêč ôh hăng Khua Yang Yêsu. Ih hmâo dêč ôh hăng Aê Diê. Phung ayŏng adơi, phung ƀôn adơi, laih anŭn găl phung mĕt wa. Anŭn yơh, tơm anŭn bơni čăk. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih hmư̆ laih tui adơi ih Kroh ñu lĕ ruai kơ tơlơi mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ khŏm weh đuaĭ hĭ mơ̆ng kơ bruă ta dŏ ngă hlŭn kơ Yuan. Pơjŭt tơdruă. Anŭn ră anai kơmơi ruă ruai dŏ ayŏng adơi kơmơi lĕ lŏm ta anai ñu tơdah. Tơ ih ƀuh mơ̆n dêh, tơdah hlơi ta mơ̆ng ta đaŏ ta thâo yơh. Mơ̆ng hră kơ Yêsu trŭn ala ñu djai, ƀơi kơyâo pơkăl anŭn mơ̆ng pă kơbiă. Anŭn yua rơnŭk ta anai, msĕ hăng rơnŭk ta anai kơ ƀuh lĕ, hơnai lu lĕ tơlơi plư Yuan, wơ̆t lĕ lu tơlơi plư dăng ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n. Yuan lĕ ñu hmâo plư ta ôh Yuan. Yua hơget Yuan ñu hmâo plư ta. Yuan lĕ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdip ta, tơlơi hiăp ta ñu ƀu thâo. Ñu brơi dăng Jrai ta pô mơ̆n. Đêga ta pô mơ̆n. Plư dăng ta pô. Tui kâo hăng ih anai, kâo thâo hiăp ih anai, ih thâo hiăp kâo, kâo plư ih. Ih thâo ih plư kâo. Anŭn ră anai hiư̆m pă ñu plư. Ñu plư lĕ anai, ñu lĕ ih, ih đaŏ ƀơi anai lĕ, ih đaŏ anai ƀu hmâo ih đĭ ôh. Arăng hil. Anŭn ñu lĕ ih nao kơ anai kah, kah pôl Hội Thánh Tin Lành Việt Nam thuần túy anai kah. Sang jơnum arăng ngă pơ anai. Arăng brơi čan prăk anai. Ih ƀuh. Tơdah ta lăng tơ anŭn ta hiư̆m pă, ñu lĕ ta đaŏ anai lĕ kâo kơna hmâo hil ôh, kơna hŏk mơak, kâo kơna djru prăk. Pơ rơnŭk Khua Yêsu trŭn đưm dih ta ƀuh phim čô kơ thế anai. Yêsu ñu hmâo sang jơnum mơ̆n. Kâo tơña ƀiă tơ, ih ƀuh, Yêsu hmâo sang jơnum mơ̆n. Yêsu nao mơ̆ dŏ sang jơnum mơ̆n. Samơ̆ ñu hmâo ñu mŭt mơ̆ sang jơnum anŭn. Khua pô pơtô laih ti ñu nao mŭt ñu pơtô anŭn, laih ñu pơtô anŭn jing phung ƀôn sang ñu čang mă ñu pher hăng pơtô. Khua Yang Yêsu đuaĭ. Khua Yang Yêsu đuaĭ ti anăp ti ñu. Hăn. Ƀiădah jih jang msĕ si djuai ana dêh hŏ. Dêh ƀu hmâo. Pơ djuai ana dêh jing snei. Dêh đaŏ kơ Aê Diê jing mrô sa, jing đaŏ kơ Aê Diê. Ƀiădah đa lĕ đaŏ dŏ anai mơ̆ tơlơi pơblah, đa lĕ đaŏ dŏ anai mơ̆ pơblah. Đa lĕ kơ jing đaŏ, đa lĕ đaŏ anak čư̆ mơ̆ tơlơi pơblah, đa lĕ đaŏ yang kơ klô mơ̆ pơblah, đa lĕ đaŏ Tin Lành Đêga mơ̆ tơlơi pơblah, đa lĕ đaŏ Yang kơ klô mơ̆ mơ̆n jing găp ta đaŏ yang kơ klô. Mơ̆. Yang Phật. Yang Phật anŭn yang kơ klô anŭn. Anŭn jih jang bruă anŭn čang tơlơi djŏ sai. Ƀiădah mrô sa. Ƀu djơ̆ jing djuai ana anak Đêga. Jăk dêh hlŏng lač yơh. Mơi jing mơnuih anak Đêga đaŏ kơ Aê Diê. Laih anŭn mơi jing djuai, mơi jing mơnuih Phêrô. Ƀôdah ƀu lač ôh snăn. Ih wĭt kơ cách mạng, cách mạng ăt lač ih Phêrô mơ̆. Wăt tơdah ih lač ih mơ̆ djŏ Phêrô. Arăng yap Phêrô mơ̆. Phêrô mơ̆, dah ih lač lĕ, kâo mơnuih Jrai lah kâo. Mơ̆ arăng lač ih Phêrô mơ̆. Lač, kâo mơnuih Mnar, arăng lač ih ăt Phêrô mơ̆. Kâo lač kâo mơnuih Đê lah ăt lač Phêrô mơ̆. Ƀuh yơh. Phêrô lĕ ñu pia anŭn ñu Msĕ si arăng pia win wan jih arăng pia FULRO. Laih anŭn djuai ana anăk Đêga, msĕ si arăng win wan jih anŭn arăng pia djuai ana anăk. FULRO lĕ tơ kâo ƀuh tơ, tơ FULRO lĕ arăng yap anŭn, pơhiăp kơ Prăng kơ FULRO. Kơ ƀlĕng tơlơi Yuan lĕ ană mơnuih tơjuă, arăng tơjuă kơ. Những người đàn áp, áp bức, anŭn ñu yap boh hră FULRO. Anŭn tơlơi tŭm klŏm dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čôn bơni abih bang ta ih anai dŏ 2 mơnit dơ̆ng mĕt wa ah, kơ tơlơi mơi yit lĕ anai lĕ. Kơmơi kiăng mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang pă ta nao pă ta dŏ. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆, ƀôdah Ơi Adai dŏ pơ anai ôh, Ơi Adai dŏ rĭm čô mơnuih. Anŭn mĕt wa ah. Ơi Adai dŏ rĭm čô mơnuih pô hlơi đaŏ. Ơi Adai ñu lĕ laih pă ƀing ih nao hmâo dua klâo čô, kâo či dŏ hơbĭt pơ anŭn. Yua hơget Khua Yêsu, Ơi Adai ñu hmâo čih tơ anŭn lĕ, yua dah Khua Yêsu trŭn đưm trŭn ala anai mơsĕ mơ̆n. Ñu ƀu mŭt sang jơnum ôh. Sang jơnum pơtao vua Salômôn anŭn lĕ ngă anŭn lĕ hiư̆m pă hră anai, ih ƀuh. Mơ̆ng blung ñu či mŭt sang anŭn, hiư̆m pă ñu nao. Sang jơnum anŭn ñu kơt sĭ biăp anai, sĭ čim kơtrâo anai, sĭ bê anai, mlih prăk anai, ih ƀuh yơh. Hră anai ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆n. Ih ƀuh rĭm sang jơnum ƀing Yuan ngă anai. Ñu ngă kiăng kơ ƀơ̆ng prăk. Ƀing Yuan ih lĕ yang sat anŭn. Kâo lĕ Yuan ih pô ih lĕ yang sat anŭn, Yuan ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai. Anŭn yơh, anŭn ta yua yang sat ñu. Anŭn kâo ƀuh ƀing anai lĕ jak kơ Ơi Adai mơ̆n. Drơi đaŏ kơ Ơi Adai jing jak laih, Ơi Adai lĕ. Jak laih ih đaŏ hmâo kơnơ̆ng sa čô Ơi Adai, ƀiădah yang sat đaŏ msĕ mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh msĕ ră anai anŭn Yuan jing ñu đaŏ kơ Ơi Adai msĕ mơ̆n. Ƀiădah wơ̆t ñu đaŏ kơ Ơi Adai anŭn ñu ƀu luč djuai ana mơnuih. Yơh laih. Wơ̆t ñu đaŏ kơ Ơi Adai ñu ƀu mdjai mơnuih. Wơ̆t ñu đaŏ kơ Ơi Adai ñu ngă jhat kơ mơnuih. Ñu ƀu hmâo brơi tơlơi mơak kơ mơnuih. Anŭn yơh. Ñu laĭ ih tui hloi kâo, kâo brơi tơlơi jăk. Ih tui hloi kâo, kâo brơi tơlơi mơak. Ih tui hloi kâo, kâo brơi tơlơi ngê. Ih tui hloi kâo, kâo brơi tơlơi mdrŏng. Ƀuh yơh. Ƀiădah anŭn ƀuh msĕ si yang jhat ñu plư Khua Yang Yêsu. Ih gưt asăp kâo lĕ kâo brơi sang brơi lăk ƀôn lăm tao anai jih kơ ih. Laih anŭn ih srăng gưt asăp kâo, laih anŭn kâo brơi jih jang mơnơ̆ng anai kiă kriê anai kơ ih. Ih jing kiă kriê. Laih anŭn tơdah ih dưi kơdŏ hlăm čuôr sang. Laih anŭn kâo brơi ding buăl kăp mă. Ti lăm dih, jơ̆ng ih mơ̆ hmâo brơi sô ôh. Snei drei ƀuh kơ djuai ana Yuan. Ngă kơ ta. Drei ƀuh drei jăk jĭn tăm klei ñu blŭ. Mih hĭn kơ ia hnoi. Leh anăn siam sĭt, mih ƀluč, leh anăn jih jang jăk jĭn. Leh mơak mơñai klei blŭ. Ƀiădah drei ƀuh kơ klei mơak anăn jing klei anăn leh, klei nao kơ klei djiê drei. Ơ phung ayŏng adei. Leh anăn ơ phung mă bruă, phung mă bruă kơ yang jhat. Brei ih lŏ mlih wĭt. Brei ih lŏ dơr wĭt. Ƀu tơdah ih lač lĕ, bruă anei djŏ yơh, bruă anei djŏ. Ih ƀuh mơ̆. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô năm 90, rơnŭk kâo ƀuh Yuan hrei lu tơdơi, djuai ana Yuan jing yang jhat hrei lu. Nao sang amĭ ama, iâu amĭ ama. Čang kơ braih, brei braih. Čang kơ boh mit, brei boh mit. Čang kơ boh meh, brei boh meh. Ƀiădah lah hlăm ai tiê ñu, lah bil kơ mơ̆ng djai ŏng, lah bil kơ mơ̆ng djai ŏng. Ƀiădah ñu nao ba sa ƀĕ sa drei kăn krô, ñu tĭng prăk ñu. Ñu brei sa drei dang, ñu tĭng prăk ñu. Ơ phung mă bruă, hlăm phung mă bruă kơ yang jhat, brei ih mĭn wĭt bĕ. Ih mlih wĭt bĕ, msĕ si ih Pôl. Tơdah ih amâo mlih wĭt ôh, ih amâo dưi dêč hăng Khua Yang Yêsu ôh. Bơni lač jăk, tơm anăn kơ. Bơni abih bang mơ̆ met wa, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, anai lăm mơ̆ng mông dơ̆ng, mơ̆ng anai pơanăp mơi mơdah dơ̆ng lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ anai, hrơi anai hmâo tơlơi mơyun, mơi bưp dua ayŏng adơi mơi, ayŏng adơi ah. Bơni ƀuôn sang khăp ih. Anai, lač jăk.